Çamaşır makinesi aldım, bir seneye geçmeden bozuldu. Verdim 1000 lira tamir parası. De geçen gene salonda oturuyorum. Çamaşır makinesi sıka sıka salonun orta yerine kadar geldi. Benim sinirler oynadı 9-8'lik. Aradım, servisi geldi bunlar. Dedi abla ağır bir şeyler yıkamışsın. Rulmanları dağılmış, komple kazanı değiştireceğiz. Abi dedim anca ben girersem dağılır bunun rulmanları. Neyse bunlar yaptılar, güya gittiler, bir baktım tekrardan su akıtıyor. Aradım gene. Dedim boşuna mı değiştirdik bunun kazanını, olmamış gene su akıtıyor. Tekrardan geldiler, hortumlarını yanlış bağlamışlar bu sefer. Verdim gene 1000 lira tamir parası. 3500 liraya aldım çamaşır makinesini, 2000 lira tamir parası verdim. Bileydim böyle olacağını, alırdım BİM'den 3 tane çamaşır makinesi. Bozuldukça sıpıtırdım camdan aşağı. Böyle uğraşmazdım. Haydi bu sefer bozuldu kurutması. Tekrardan mesaj yazdım. Dedim kurutma bozuldu. Kapı çaldı, açtım.